Sledujete Uniudálosti, prehľad toho najpodstatnejšieho, čo sa udialo na Masarykovej univerzite. Tentokrát s Martinom Gunišom. Vítajte. Začíname aktualitou. Epidemiologická situácia v Česku sa zhoršuje. Počet nakazených za deň už prekonal 3000. Naďalej sa zvyšuje aj reprodukčné číslo. Univerzita na situáciu reaguje prepnutím covidového semaforu z bielej do zelenej farby. Čo presne to pre študentov znamená, zhrnula Magdalena Jandová. Hlavní změnou je povinnost nosit roušky či respirátory ve všech prostorách univerzity. Výjimku mají pouze studenti například na hodinách tělesné výchovy. Samotná výuka zůstává nadále prezenčně. Nad 150 osob se ovšem doporučuje přejít do online prostředí. Studovny, počítačové učebny či knihovny zůstávají nadále otevřeny. Masarykov onkologický ústav a fakulta sportovních studií usporiadali historicky prvý ročník behu na podporu pacientov s rakovinou. Bežalo sa v parku pod Janáčkovým divadlom formou štafety dvojčlenných tímov. Každý z bežcov odbehol približne 2 km. Cieľom tohto podujatia bolo odbúranie bariér medzi lekármi a pacientmi. Celý deň som sa tešila, až pobiežím. Toto sú slova Evy Hasarovej, pacientky Masarykovho onkologického ústavu, ktorá sa vyliečila z leukémie. Spolu s ňou sa behu zúčastnili desiatky lekárov, pacientov, zdravotníckého personálu, ale aj široká verejnosť. Máme prihlásených 60 týmů, takže věříme, že bude výborná atmosféra. Máme tady spoustu fanoušků. Dneska zastupujú pacienty, kteří prodělali chemoterapii a jsou vyléčení. I po léčbě se dá sportovat. Cieľom behu bolo podporiť ľudí, aby sa nemocniciam nevyhýbali, ale naopak sa starali o svoje zdravie a mali záujem o liečbu. Jedná se o propojení zdravotníků s pacienty, popularizace vlastně pacientských organizací a takovou inspirací vlastně byl Bostonský maraton. Na organizaci behu se spolupodílela i Fakulta sportovních studií. U nás na fakultě pořádáme intervenční programy pro onkologické pacienty, takže se to vlastně samo nabízí, abychom pomohli s touto akcí. No bylo to náročné, ale asi se to neměřilo, si myslím já, takže jsem šťastná, že jsem doběhla. Vzdor věku a poléčení, takže mám hroznou radost, že jsem doběhla, že jsem to nevzala. Účastníci bežali v rámci festivalu Brno na růžovo, kampaně zamerané na prevenciu a včasnou léčbu rakoviny prsníka u žien. Beh byl zároveň před programem 45. brněnských onkologických dní. Pre Muni TV Jozef Michal a Natália Lohyňová. Veľtrh práce kariérneho centra Muni Job Challenge sa blíži. Na veľtrhu sa študentom prostredníctvom rôznych seminárov, workshopov či talkshow prezentujú zamestnávatelia zo všetkých odvetví. Okrem toho môžu študenti využiť i služby poradenského centra a naučiť sa napísať štrukturovaný životopis, či ako si založiť a efektívne používať LinkedIn. Tento rok sa bude odohrávať online aj offline. Prípadní záujemcovia sa na podujatie musia zaregistrovať na stránkach Job Challenge. Čas majú až do 9. novembra, čo je deň pred samotnou akciou. Hokejový súboj medzi Masarykovou a Mendlovou univerzitou sa po dvoch rokoch opäť vrátil do Winning Group Arény. Hokejisti oboch tímov si 14. októbra vzájomne pomerali sily a niekoľko hráčov bežne hrajúcich univerzitnú ligu za HC Muni dokonca nastúpilo v zelenej brániť svoju alma mater. Místo modrého dresu obléko zelený. Do souboje univerzit nastoupil Štěpán za Mendelovu univerzitu, kde studuje. Univerzitní lize ale hraje za HC Muni. Ve Winning Group aréně se tak postavil proti vlastním spoluhráčům. Pocity jsou smíšený. Je to zápas jako každý jiný, samozřejmě dojde víc diváků, o to je to speciálnější. A je to z toho důvodu, že se nejedná o ligové utkání, ale čistě exibice nebo derby dvou škol, tudíž každý student hraje za tu školu, kde studuje. Oba týmy po celou dobu podporovali fanoušci v zaplněné hale. Štěpánův tým měl za začátku mírně navrch. Muni ale brzy ukázala svou převahu, kdy vstřelila dvě rychlé branky. Součástí celé akce byl i průvod náměstí Svobody, do kterého se zapojilo mnoho studentů z obou univerzit, jak můžete vidět za mnou. Průvod studentů vyrazil z náměstí kolem 17. hodiny. Fanoušci pak před začátkem zápasu netrpělivě čekali u brány. Dlouhou chvíli si krátili především skandováním. Nakonec vítězně odešel tým Masarykovy univerzity, který tak Mendelu vrátil porážku z roku 2019. Pro Muni TV František Petru a Andrea Harmutová.
Naša univerzita začala od tohto semestra spolupracovať s ďalšími európskymi univerzitami na spoločnom vyučovaní online kurzov v rámci projektu European Digital University. Študenti majú k dispozícii zatiaľ 37 predmetov, kde sa budú učiť so svojimi kolegami z rôznych kútov Európy. Vďaka projektu budú zdieľané aj výskumné kapacity jednotlivých škôl a pre študentov sa odstráni množstvo byrokracie pri zahraničných výjazdoch, rozšíri sa ponuka letných škôl, či vzniknú spoločné študijné programy v cudzích jazykoch. To bola posledná informácia Uniudálostí. Ďakujeme vám za pozornosť. Dovidenia.